Абон налӕвӕрды уазӕг у нӕ горӕты рестораторты хуыздӕртӕй сӕ иу Хуыбиаты Альберт. Налӕвӕрды фӕлгӕтты уый фембӕлд ӕхсӕзӕм скъолайы хистӕркъласонтимӕ ӕмӕ сын радзырдта, кӕцӕй рацыд йӕ фӕндаг куыд амалиуӕггӕнӕг ӕмӕ ресторатор, афтӕ. Альберт у ӕргомзӕрдӕ ӕмӕ рӕдау адӕймаг, аргъ ӕмӕ ӕххӕст кӕны нӕ фыдӕлты традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. У бирӕсывӕллонджын фыд. Йӕ цардӕмбалимӕ хъомыл кӕнынц цыппар чызджы. Дӕ бонтӕ хорз, Альберт. Кӕй боны хуза? Стыр бузныг, рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕм кӕй ӕрбацыдтӕ. Фембӕлдзӕн ӕхсӕзӕм скъола хистӕркъласонтимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Бафӕлвардзыстӕм. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ рахиз. Дӕ бон хорз, Албирд. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Кӕй бон уый хур загътат, Владик, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Адтӕныл фыццаг зӕгъджынӕн мӕхи тыххӕй раздӕр. Мӕнӕ уым чи рбамбырд стӕм, алкӕмӕн дӕр стыр бузныг. Уац хъомылгӕнджытӕн стыр бузныг. Гойтмӕ офта кӕй хъомыл кӕнч ныры рӕстӕджы. Хъомылдзинад ын кӕй дӕттынч. Чидӕриддӕр ма ирон ном хӕссы Газдунейы мидӕг ирон мыггаг алкӕмӕн дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ тохы быдыры чидӕриддӕр исы, уыдон дӕр сӕрыгасӕй сӕ хӕзарвӕзӕг тырсысын балуайӕм цад. Мӕ иуылдӕр уӕ сӕрӕнбон бирӕ абонӕй сом хуыздӕр кӕнут. Ӕви нӕ бӕллиц уӕ хистӕртӕн. Мӕхи тыххӕй, зӕгъын Владик, райгуырдтӕн дыууадӕсӕм боны 1982 азы хъӕу Ленингоры. Сабидонмӕ уырдӕм бацыдтӕн. Уым фӕдӕн сабидон, бацыдтӕн скъоламӕ. Нӕ замӕсты уыдис хӕццӕ рӕстӕг. Мӕ иу гуырдзиӕгтӕ сӕхи тынг наккаг кодтой. Мӕ сыстадыстӕм, мӕ рыздыстӕм ӕввахсдӕр Ирыстонмӕ. Ирыстонмӕ куы ӕрбацыдыстӕм, бацыдтӕн скъоламӕ, уым фӕдӕн астӕуккаг скъола каст. Куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн Хуссар Ирыстоны ӕхсӕзӕм скъоламӕ. Бацыдтӕн сымах мӕнӕ кӕсы скъола стут уыцы рауагъдоны экстернӕ фӕдӕн. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ бахаудтӕн. Уым адарддӕр кодтон. Йӕ уыдис ӕвзӕр уавӕртӕ. Ма ма дыууӕрдӕм уыдис рӕстӕг. Сӕ нӕ хуссайраг сыхӕгты рдӕм ма йӕ фӕдӕн фӕуынӕ кодтой фалийӕ Сӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Уый фӕстӕ, куы йӕ фӕдӕн, уӕд ам змӕстытӕ уыдис, ос змӕстыты нӕ хъус ӕрдардтам, снӕбон уыди, уый сарӕзтам. Уый фӕстӕ Уырысы фсадмӕ ссыдтӕн, уымӕй фӕдӕн Налчикы. Фӕстӕ бассыдтӕн мӕ фӕд роканд мидхъуыддӕгты ӕндӕгъд уыдис уыцы куыст, уымджы акуыстон дуаз. Стӕй стӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ адӕймаг бамбӕрста, хъӕуы дарддӕр нӕхи Ирыстонмӕ ӕрсӕуын, уӕдмӕ стӕм азы хӕстӕр фӕцис. Маджы ме фсымӕртимӕ стӕр куысты фӕдыл бацыдыстӕм, уыцы куыст кӕнӕм нӕ риуым дӕр. Уыдтӕн ӕхсӕзӕм созывы депутат. Райгуырдтӕн мӕ фыд ӕфсӕддон, мӕ мад ахуыргӕнӕг, ахӕм бинонты хсӕн. Ис мын дыууӕ ӕфсымӕр, ис мын цыппар чызг. Ме фсымӕртӕн дӕр иуӕнджы фондз хъӕбулы, иннӕмӕнджы цыппар хъӕбулы ис. Аусы сорды мидӕг сордтам ма мӕнӕ уырны ма мӕ смох хуызӕн одамимӕ, хурз одамимӕ фембӕлдтӕн, ма сӕрӕмон бирӕтимӕ. Чилӕхсаты Азӕмӕт, скъолайы фӕстӕ дӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтай? Скъолайы фӕстӕ адарддӕр кодтон, бахаудтӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ, юридикон факультетмӕ. Йӕ фыццаг аз бакодтой, маджы мох бахаудыстӕм. И фӕстӕ, куыд ӕй загътон, уӕлдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ стабилни шортджын ӕвдис Хуссар Ирыстоны ӕмӕ. Фӕнна кодтой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, уым дӕр ӕй фӕдӕн юридикон факультеты. Дӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гаглойты Дима. Куыд бизнесмен, афтӕ дӕ фӕндаг кӕцӕй райдыдтай? Махо бизнесменылӕй бонмӕ не зонын. Охыр юридикон факультет акодтон мӕ. Бизнесмен стӕн нымодарӕй кӕронмӕ не мбарӕм махо. Фӕлӕ райдыдтам, иул фӕстӕдӕр ӕй зӕгъджынӕн. Ӕз та ма фӕстӕ змӕстӕ куы фесты мӕ змӕстыты фӕстӕ хӕдбар Ирыстон куы банымадтой хӕдбар паддзахадыл. Йӕ тынг бирӕ уазджытӕ ссыдис фӕсарӕнтӕй нӕ паддзахадмӕ. Мӕ куы ссыдысты, уӕдӕй хотыдысты ӕмӕ ме фсымӕртимӕ уымӕ Цыдӕр нӕ фог кӕны, кӕйдӕр фӕндыди кӕмдӕр хӕрӕндонмӕ босӕн бахӕрын, йӕ рӕстӕг ӕрвитын, цӕмӕй йӕ фӕллад суаза. Афтӕ кастыстӕм ма, ӕвӕццӕгӕн, бузныг ныхӕстӕ мӕ фӕндджын зӕгъӕм, Пухаты Инолӕн йӕ администрацийы хистӕр уыдис. Мӕ мох куыд ӕвзонгтӕ уыдыстӕм, сосмӕ ссыди 40 ссӕдз, нӕ хъуыды кӕнын. Афтӕмӕй йӕм босыдыстӕм ӕмӕ йӕм бахатыдыстӕм, афтӕ фӕнды нӕ цӕмӕй исты бачархӕм. Ӕрхизӕны мӕнӕ сӕгатырдӕм ардыгӕй косӕуӕй, ома зӕджыхъӕуырдӕм ӕдчы галиуырдыгӕй бынат уыдис, уыцы бынат ныррохисӕн кодта. Мӕ ам байдыдтам архайын уӕхскуӕзӕй, афтӕ исгӕн зӕгъын. Цӕмӕ гӕсгӕ схуыдтой дӕ ресторан бынӕттон? Гыццыл уӕлдӕр уал куыд ныхас кодтам, хӕрӕндон куы бакодтам, уӕд йӕ дызмӕст рӕстӕг уыдис. Нӕма нӕ уыдтой куыд инвестицион проекттӕ ссыдис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн загъта стыр ӕфсымӕр уырыс кӕсу сбохус кӕнӕм мӕ Ирын бынӕттон кӕм ис, уым хур ныгуылыны рдӕм кӕсы форсу, уым уыдис Московский микрорайон. Молыл фыццаг сӕвӕрдтам, куыддӕр афтӕ Московский, ма уымӕ Москвамӕ Подмосковье. Сӕмӕй уырыссӕгтӕ нӕм тынг бирӕ ссыди, мӕ сӕмӕй уырыссӕгтӕ Боруй номы хабар. Стӕй рӕстӕг куыд росыди, мӕнӕ куыд кӕсын иуӕй афтӕ, куыд лӕгдӕр кӕнч, куыд стырдӕр кӕнчмӕ, куыд стырдӕр у архайд афтӕ нӕ фӕндыдис ӕмӕ цъус сыстыр кӕнӕм, мӕ гыццыл стӕр рӕнхъытӕм схизӕм. Мӕ уӕд мӕ хистӕр ӕфсымӕр кӕсу Алан Хуыбиатӕй. Уымӕ уыцы форста уыдис зӕгъӕн, кӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ды бынат дымойын ном сӕвӕр, уымӕн ӕмӕ йын ахӕм дӕсныйӕдтытимӕ йын ис хъуыды. Мӕ хъуыды кодтон, стӕй дӕр рӕстӕг фӕстӕ разырдта мӕ, загъта, ӕри бынӕттӕ стӕм, бынӕттонтӕ, бынаты дам стӕм, нӕхуыдтӕг дам бынӕттонтӕ стӕм, мӕ ӕри хӕрӕндон бынӕттон ӕрсывӕрӕм. Ома нӕхи сӕмӕ бынӕттон хӕрӕндон. Табу хорз, Альберт, мӕ ном Битеты Давид. Рестораторы куыст цӕуы иуылзындар. Рестораторы куысты ӕдджан ивдзылдар зоныс фыццагдӕр хъума мидӕгӕй куыдӕй фӕзӕгъӕн байдонч йӕ къӕбисы ӕмборгӕ зинод. Дӕуӕн ӕмборгӕ зинод куы нӕ хохик мидӕгӕй дем кусджытимӕ мӕ куы нӕ цын орозой усы вовӕртӕ, сӕмӕй дем кусӕг босӕо ӕмӕ йӕхи райхола ӕмӕ йӕ дӕсниад фен кӕна. Уӕд зындӕр уыди фыццаг хъуамӕ ӕвсы хабар кусой, цӕмӕй де мкусджытӕн хорз уа. Стӕй дарддӕр куыд цӕуынц, афтӕ хъуамӕ йогъуыстарын, йӕ проект ын афтӕ хъуамӕ саразой, ӕмӕ хорз уа, хъуамӕ уыцы хӕринӕгтӕ сӕттӕ кӕнынц. Уый дӕр хъуамӕ уыйонг бакӕной, ӕмӕ хъуамӕ дӕхуыдтӕг дӕр дӕ зӕрдӕмӕ уазджытӕй бирӕ тынгдӕр фӕцӕуа. Сизгӕнӕн иуылдӕр хуыздӕр аразой, лхӕной, хӕссой, фӕлтау мосӕл ма батӕригъӕд кӕн мӕ усы ӕгъдауыл лӕуд у мӕ цӕмӕй ды дӕр ма ссӕуай мӕ адӕмӕн ӕй ӕмбарын кӕн, демӕ чи зылдис, уыдон дӕр дӕ ма ссӕуой. Адӕттӕн фыццаг къахсӕфтӕй Евгений. Дӕ куысты дын мотиваци цы дӕтты? Мӕ куысты мын мотиваци дӕтты, уый мӕ куы босӕн бойдон куыстмӕ, ма мӕ ме мкусджытӕ хурзӕрдӕ быныл куы вӕййын бойдон, уӕд мӕм кӕсын бойдон мӕм нусы бон, ӕвӕццӕгӕн, росауджын ис хурз. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр мӕ бусы свӕййын бойдон, уду форсмӕ болӕн бойдон. Мӕ мӕ йӕ ызмӕлӕн чи кӕны, чи чи мӕ Де мкусджытӕ, иунӕгӕй дӕ низ соротджынӕ. Де мкусӕг дын хурс куы кӕно мӕ кӕной змӕлы, уӕд ын дарддӕр дӕр уышы хабар, уыш мотиваци хъуамӕ ма хуыссын кӕной, дарддӕр ӕй хъуамӕ куыддӕр стимулировать кӕной, он премияйы руаджы, он шыдӕр зӕрдӕхӕларон ныхасы руаджы, ахӕм хабӕртты мидӕг. Мӕ уыш мотивацийӕ уыдон дын ӕй дзӕбӕхӕй куы дӕттой, мӕнӕй куы нын кӕной, мӕнӕй куы нхъарын кӕной, уӕд дӕу дӕр фӕндджын ис дарддӕр архайын ноджы хуыздӕр. Мӕ ма иу хуыздӕр та ма фӕмбайда ахӕм архайдмӕ ма дӕуазӕг дын дӕуазӕг дӕ куы нӕ рахъаст кӕны иу къаддӕр ма иу хуыздӕр та фӕмбайда стырдӕр мотиваци бузныг дын куы зӕгъын байдауи. Ресторан кӕнгӕ фыццаг дӕ хъус цӕмӕ хъуамӕ ӕрдарай? Хорз фарста у. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, сордорхойды мидӕг мӕ усы хабар мидӕг куы архайы, уӕд дын ӕвӕццӕгӕн зонындзинӕдтӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ раттын байдаа. Шы хъуамӕ уыд фыццагдӕр, хъуамӕ дын уа бынат, ахӕм бынаты кӕсы бынаты иннӕ адӕмӕн ма хъыгдарай. Стыр уромӕн бынаты ном машинӕйӕн йӕ бахизӕны фыццагдӕр хъуымӕттӕгӕн уӕрӕх йӕ уазӕгдӕттӕ хъуамӕ уагаларӕзт сыгъдӕг хъуымаджы уа хъармы тӕф, хъуымаджы хӕринӕгты тӕф максимально хъуамӕ цъус уа. Хъуамӕ ма ӕлдар куыд загътон, ахӕм персонал ӕмбырд кӕны ахӕм ӕмкусджыты мӕ ӕмкусӕгӕй тынг сӕ хъуыддаг мӕ уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уый иул ахсджиагдӕр мӕ семӕ ӕмбаргӕ цӕмӕй размӕ сӕуай мӕ дын тырнындзинад уа. Стӕй ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ ахӕм адимӕ саразай, цӕмӕй ус адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр сӕуа. Дӕ бон хорз, мӕ ном у Джиголаты Хох. Хъӕуы аразын, цӕмӕй амалиуӕггӕнӕг ӕнтыстджын уа. Бузныг дӕ фарстӕн. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ республикӕйы ис бирӕ амалиуӕггӕнджытӕ, кӕд уын сӕгӕй дӕр ын тыхджын къахыл лӕуд сты. Уӕлдӕр ма куыд загътон, ӕдджын рестораторы бизнесӕй дарддӕр ницы нӕ хицӕн кӕны. Уымӕн ӕмӕ амалиуӕггӕнӕг кӕс у, уый дӕр хъуамӕ ахӕм уавӕртӕ сӕвӕра йӕ уазӕгӕн, ома йӕ хъуыддагӕн чи лӕггад кӕны, ома чи сау, чи джылхӕн, ахӕмтӕ. Горӕты ис ахӕм амалиуӕггӕнджытӕ нӕ. Мӕ цӕм афтӕдимӕ куы кӕсын байдаа, уӕд хъуыды кӕнын байдаа, уӕддӕр афтӕ фӕрсырдыгӕй бирӕ бинонтӕн тынг ӕххуыс сты, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕргътӕ дӕр Цӕгат Ирыстоны ӕргътӕй гыццылдӕр вӕййын байдончмӕ. Афтӕ куыддӕр куы скалькулировать кӕной, уӕд алы бинонтӕн дӕр гӕнӕн имӕ ӕрбахӕссой 10 000 пайда. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр амалиуӕггӕнӕг хъуамӕ амайой ӕнумиалӕимӕ адӕмыл хъуыды кӕномӕ уыцы хорзӕх тауа. Лидермӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Лидермӕ цы миниуджытӕ хъуамӕ уа? Фыццагдӕр хъуамӕ уа намысджын адӕймаг, лидер. Хъуамӕ хинӕй ма зила. Кӕд лидеры ном райста, ма лидеры ном хӕссы, уӕд ӕй хъуамӕ дарддӕр кӕна. Уыцы хъуыдыйӕн хъуамӕ ма у стырнындзинад. Мӕнӕ цы лидер у, Айсти куыд уыди афтӕ, фӕлӕ нӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ ды уӕларвон тыхтӕй дӕ мидӕг вӕрд уа уыцы хъуыддаг ма лидерой. Сӕм хъуамӕ хинӕй хъуамӕ ма зила иннӕтыл, хъуамӕ уа намысджын. Йӕ алыварс цы адӕм ис, чи сӕуыл тыхсы, уыцы хъысмӕты хъуамӕ хиза, уыцы хъӕнтӕ хъуамӕ куыд йӕ бон афтӕ дзӕбӕх кӕна. Чи сӕуыл тыхсы, уый хъуыморозо. Куы нолиолворс чидӕр нӕ ростисы, уӕд кӕд йӕ бун орозын нӕ, уӕд ӕй хъума сорозо. Наниское уше лидер вадын дженисиол ворстар тынг бирӕ одам кадун шагайдарай фаршист ма дорттар шавджист. Аччан фитчогдар къумо номесчын. Альберт, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у ӕмгардзинад? Бузныг дӕ форстӕн, тынг цымыдис форста у. Кӕсы ныры рӕстӕджы сагӕйдӕр суды ма сагӕмборӕн ӕнгорӕн хъӕуы тынг аргъ кӕнын. Ӕмгорзинад ма мӕ уофта ма зӕм зӕм мӕхи куыд охӕссун, мӕ лыз мӕхи куыд овардун, офтамал къумавидар овардо, фӕлӕ хъыгогӕн ирыны рӕстӕг нӕмбойдо одыймо гохам хъуыддӕгтӕмӕ вӕмбойдо ма иуӕнгор иннӕнгорыл хинӕйзилы умо шыдарджы йӕхишан думын бойдома истеушы думын наттӕхимӕ кройсын бойдо ваца нол ну мад мана ху ма шима қодиҷу сорстуни ишфандар канд фала мгоро мида голохоттар қума болцы дарима ой қума тахстрастаҷи дарима бохойма каражил қума хашот олохузун мидаг ма уше минимҷитай дуа кастар дуа лапу дуа чызг хаст кое адо ҷинис тынгым горжинод ма ма фанды шамеу шотчын жинод смохтар вихсан колот меа порохот канод мобалут цбайлог митам мобалут умо соблозма мобалут олштар спотчиния готче мох на хуттагдар мгарттай кодестам гытцылайна шин шодис ниш наудис рмастари ворстом отченжинод нихсан дисма ави каражиаю каржин куртом каражиаю каражи шидестам аю каржин хуртом охам отченжинод дис тынг роздарма тынг фанди тодимог шамай уше растакто фастама рыздахома мгор жино чуаю халаю дисмаю мгор мгор тхай туксисто шемана гуржиактер сахи нокког дорт кокуттуй ма мгор жинодал тынгор канан қава. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ? Видар тынг вазыгджын фарста у. Райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад куы нӕ уа, уӕд уыцы бӕстӕйӕн сомбон нӕй. Хъыгагӕн, афтӕ гыццыл кохизӕй горӕтӕйттӕм ӕмӕ хиуазӕн улӕфӕн бынӕттӕм куы башайы, ма Шаугӕдоны былмӕ кӕнӕд куыддӕр уӕдчохӕм нӕ нӕ намысджын умо непорядочный таджывӕн бойдома шайма бошан бойдонч ушы быратта умножим бойдонч збрунца каны бойдонч ма цам умножим бойдонч ма ви дар ховы орзунчинод дар ройгуран бастама да орхойдыл куы азмӕлой мӕ куы нӕ рӕсугъд кӕна джениз тынг зынжинод ошан бойдонч ма кӕм шевзар рок аз олкавлдар нажурын фӕлӕ чи оразушы хабӕрттӕ я баста чи чижи кӕны аудуныл орзунжинод мамо нуджы шховы вӕччӕгӕн шошы фылдӕр ӕндижын кӕны шыдар хъуыдытӕм гӕсгӕ уымӕ гӕсгӕ уӕдӕ иннӕ дӕр уыны миа шол шаккӕнджинис ноджы тынгдӕр офта бирӕ сӕвиттунтӕ искӕнӕн ройсын умо хурстов долы ворс ма виуджени хурз олкамандар изгӕнӕн крошайшойма мана ирин мана октябрьский уингл крошайшой ваччи растаджы умодимоган я зарда фарасти чи плофун сатты чи саттма ям кбошойма ин козагой хуигӕнӕн найма иунӕгӕй соста бошма зах хомросна кан сош хобор мидаг ддар ай ворзунжинод бойтовжна майна рой холко дигӕнӕн ави мидаг шида буну да къух фадорх кан шамай фахуздар каной табаста сисамай смохан вишкулая ун хостар ҷинай камдар қумашдар портой нафисой канат куттар штар фалея шамя софис ме урдиге уже кобойдам вад набастан дар орзун жинод уш минивҷитама уш шавиттум тамгаскя тавҷистама чаган накаражихсан аюҷени орзун жинод. Дацавд охам одимогис кӕцыимӕ уынаффӕ кӕныс? Уӕдӕ уынаффӕ куы нӕ кӕной. Шы орхойдыд уой, шы форстодам сывзаро, ма ушы досниоды чиис. Ваттын ватчаган да хъуыддаг розма ношӕвджинис. Уый уынаффӕ кӕнын бойдон, шы хъуыддагмӕ сӕры сывзарын бойдон шы хъуыды уымӕ гӕсгӕ. Аивады, дохтырады, амалиуӕггӕнӕг хабары, цалцӕг кӕнын хабары. Уый Дӕ бон хорз, Альберт, мӕнӕн мӕ ном Гасситы Къоста, ды мзонгӕй архайдтай уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Цӕмӕн, чи уыди дӕ тренер ӕмӕ цӕмӕн ныууагътай дӕ спорт? Уӕгъдибар хъӕбысӕй архайдтон, мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис. Фӕлӕ та рыздӕхтӕн ӕмӕ новӕртӕ нӕ уыди, нӕ иу рухс уыдис. Уазал-иу уыдысты золтӕ, мӕнӕ куы кӕсай, уӕд дӕ зӕрдӕ райы, арос дӕ фӕнды, хъарм дун. Мӕнӕ тъенӕй схъарм кодтам, дун кипятильникӕй афтӕ схонӕм ӕй, ӕмӕ тетти нӕхи бадзӕбӕх кодтам. Мӕ иу тынг уӕззау слыстӕй ус уазалӕй сбад росвен, куыд мӕнӕ сарӕх сты хӕдтулджытӕ, уымӕ машинӕтӕ афтӕ арӕх-иу нӕ уыдысты. Стӕй афтӕ куыд сӕрди-сӕрд уымӕ гӕсгӕ сӕрдыстӕм, уыцы рӕстӕджы дӕр мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын мӕнӕ Тедеты Джамбулаты Ильяйы фырты кӕсӕгӕй дӕр цыдӕр фӕрӕзтӕм гӕсгӕ иу стыр къорд мӕ чи трефка кодта, уыдоны систамӕ цакодта Москвамӕ трефка кӕнынмӕ. Мӕ бирӕ чидӕртӕ бӕрнон бынӕттӕй ӕхстой, афтӕ алыхуызон ӕхсӕнадон бынӕтты. Ам та ӕвӕццӕгӕн ӕз дӕр кӕмӕндӕр мотиваци радтон, кӕмдӕр-иу ӕртыккаг бынат бацахстон. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы цӕ ӕмӕ цы нӕ цӕ? Ныры ӕхсӕнады мидӕг нӕ сӕумӕ зӕрдӕмӕ баззӕм. Вӕмбойдо охӕм мозӕлттӕ дӕр, охӕм рӕстӕджытӕ дӕр вӕмбойдончмӕ сӕхи дорын бойдонч охӕм хуызмӕ, сӕхи рувӕндын кӕн бойдонч. Ма стей рӕстӕг крошӕн бойдо, ма ца шифӕндын бойдор, да бун ӕлдар ку жиртун лидерон качествота. Уӕд ушы хъуыддаджытӕ иурдӕм охизын бойдонч ма цам. Бокастей дыудумӕ куыд вӕйын бойдо. Уымо адӕймаг къумӕ ӕргом ма сеудӕбуны уый къумӕ зӕгъой, саразой, сенӕудӕбуны улто мажурмӕ ушы хинӕй зылмийыл къумӕ морошо. Шинамо шамбойдо, вӕмбойдо хамидмӕ, тынг зын вӕмбойдо фсымӕртӕ мӕ хутӕ. Фӕсай шаусмӕ вӕмбойдо хам кӕстӕр кӕнт, охам хистӕр нӕма шихажарай рохизын бойдо, ушы хажарай, ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ у. Шыдӕр хъомылжинад кӕру мӕнӕ охӕссын бойдо ма венгер куыстдӕр нӕуӕг уога вӕмбойдо кӕм вӕрыссогау журын бойдон чофтӕмӕ ирӕттӕсты кӕм куыд вӕй, ну, не ӕзунын ма одӕймогӕн тынг зын вӕмбойдо. Шишау мӕ зӕрдӕмӕ ма мӕнӕ дӕ хуызӕн ӕфсымӕртӕ ируно кӕй раттын бойдонч форсто авишау мӕ зӕрдӕмӕ. Куы фенын бойдон мӕнӕ шины хабӕрттӕ шаатол дӕр сыхы мидӕг куы ӕрбамбырд вӕййын бойдон сыхбӕстӕмӕ, куы ӕрӕвналын бойдон чи мниог хабармӕ, уый дӕр шау мӕ зӕрдӕмӕ. Бирӕ кӕмӕндӕрты ис ахӕм хуызон хъуыдытимӕ, кӕд уынсӕгӕй дӕр Ирыстонын дизын зинадыл хъуыды кӕнынч, мӕ ӕрӕмбырд вӕййын бойдон чкъордӕй мӕ парахат кӕнынч, шы кӕстӕрты руаджы, шы алкӕй руаджы дӕр, цӕмӕй размӕ ссӕуа нӕ Ирыстон. Афтӕ цӕннӕмӕ уыцы бынӕтты кусынч, фӕлӕ дӕр архайынч уыцы хабарыл. Дӕ бон хорз, мӕ ном Уалыты Давид. Ирыстон цӕмӕй ноджыдӕр размӕ цӕуа, уый тыххӕй нӕ цы хъӕуы аразын дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ? Тынг афтӕ куыддӕр риссаг фарста у. Мӕ риссаг фарста та сӕмӕн мӕнӕ нымад дыууӕ бон ӕви ӕртӕ бон нӕ рацыдис афтӕмӕй. Иу кӕстӕр иу афтӕ горӕты нӕ зындис ахӕм мӕсти, йӕ суыдтон зӕн кӕм вӕййыс, состӕ нӕ федтон. Ам, дам, нал вӕмбойдон, нозтӕн, дам, иннӕ фӕрсыс, ам нӕ вӕййыс. Афтӕ лӕмбынӕг фӕрсыс хъуыды кӕнгӕ. Мӕ хъуыды кӕнынч. Ахо цъус, дам, ам уавӕртӕ, дам, мын нӕ нӕ сӕуынч мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ, дам, мӕ сӕрды ӕххӕстдзинадмӕ гӕсгӕ мӕ, дам, мын Кӕмдӕр тынчундӕр у, шамайдам ошӕумӕдам уымӕ шорд окӕнун дорддӕр ма охам форстоты адӕймаг мохам жоппытӕ куы фехъусын байда, уӕд мын тынг зын вӕййын байда. Уымӕ ӕмӕ куыд уый дӕр у ме мбӕстаг, мӕ ныфс, мӕ уый косо, мӕ мо косӕуый, уӕд у тынг зын хабар ӕцӕгӕн. Мӕ ӕцӕгӕн хъӕуы куыддӕр аразын, шы изгӕнӕн ноджы фӕхуыздӕр кӕнын нӕ Ирыстоны, уый уимӕ ма ӕцӕгӕн адӕм хъумӕ фылдӕр кӕрӕдзи бауарзой ма сӕ сӕрмӕ дӕр бахӕссой. Шамӕй кусын уарзой, стӕр условиятӕ хъӕуы саразын, афтӕ нӕ хъӕуын хӕдзарады зинады дӕр ӕмӕ шамӕй сындизой, шамӕй кӕдӕм хъӕуы уышы хохмӕ, уышы тӕпмӕ шауи тыхтӕмӕджы шамӕй ндиза исты. Мӕнӕ лӕг ма ноджы фӕстӕдӕр здӕхчинисмӕ. Уыдис мӕнӕ ин рӕстӕджы иулдӕр алкӕйдӕр хъӕмбайда фӕззыгон холсӕрттӕ, фӕззыгон миниуджытӕ, хӕринӕгтӕ нӕ зонын. Ин сыгътӕ асисӕм. Хухбӕсты шамӕй достӕкӕ сыгъд болхӕной ноли. Уже пырх кӕны чодам шауынч хухбӕстӕй хъӕутӕммӕ. Нӕ зонын, цын хъӕу саразын. Хъуаччанцы мыст хъӕу фидынмӕ шамӕй умзоймӕ. Тынг, тынг тосы мидӕг. Имӕн охам зораг дӕр куй кӕм мойс хъӕу фӕлыгъдысты одамӕ. Хъӕуӕй куы фӕлизы одамӕ, стӕй дорддӕр куыд уыди. Хъӕуы условиятӕ саразын исты хуызӕтты, исты хисады программӕтӕ, паддзахадон программӕтӕ хъӕуы саразын. Ӕвӕццӕгӕн ноджы ис ноджы ахӕм къухсӕфтӕ, кӕд уын ӕй сындизын кӕнын. Нӕ зон, фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн кӕрӕдзи хсӕн адӕмы зинад, хъуымӕ адӕмы хсӕн. Мӕ сӕм алчидӕр йӕ сӕрмӕ хӕссы. Куыд мӕ хуыддаг алчидӕр мӕ сӕрмӕ хӕссын. Мола буны бунофтӕ. Ӕвӕццӕгӕн иннӕтӕ дӕр сӕ сӕрмӕ куы хӕссой, уӕд уыдон дӕр суыдзысты ноджы мӕнӕй хуыздӕр. Охам роджизгӕнӕн, ӕвӕццӕгӕн сис иу хуыздӕр. Мӕнӕ туризм, уымӕ ма куыд узунс, ис охам адӕм молорон дӕр уыдысты, мӕ цордӕм фӕндын байдау дортӕ. Куы ршауй, уӕд ын хъуымӕ уышы уавӕртӕ саразой, цӕмӕй ршау сӕ бун уый сараза. Кӕрӕдзи форсмӕ боламӕ шизгӕнӕн ул бойд кӕм мо фӕзивӕг кӕнӕм, ма эл розмӕ имӕ шам. Зиу шама куыдтой роздӕр. Зиу хузун чу, зиу ӕвимӕ ыз дӕмӕ фӕзырдтон чу шама, нӕ индӕр вӕн бойдау хъӕуты ма ой розмӕ уыдтӕн иу хъӕуы ма дом. Обун домы зошыдтӕн ма сыхӕгтӕн сумтодом думӕнӕн шамдж, ститодом иннӕтӕн шам. Офта ироджы ӕццӕгӕн изгӕнӕн. Дӕ бон хорз, Альберт, мӕ ном Хуыгаты Лера. Царды дӕ сӕйраг хӕсыл цы нымайыс? Царды мӕ сӕйрагдӕр хӕсыл ӕццӕгӕн нымайын мӕ сыбӕрн райстон ӕз мӕ бинонты сур, ме схъомылгӕнджыты сур, ме схъомылгӕнӕгы сур, мӕ ӕввахс хиуӕтты сур. Аудын рос мӕ бон у дунейы сфӕлдисӕгы фӕрцы сын цӕмӕй сӕ къух ракӕнон. Кӕцӕй рацыд дӕ мыггаг ӕмӕ чи сты де рвадӕлтӕ? Кӕсӕйстӕм, мохыстӕм Хуыбиоты мыггаг. Куыд ӕй зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ официалон документтон бындурӕн нӕй, фӕлӕ зӕгъынц, ныхасӕй ныхасмӕ рӕзыди фыдӕлтӕй фыдӕлтӕм стӕм уналӕй, уналӕй дам, ома уым куыд уыдис раздӕр иу гыццыл гӕбазыл фӕхыл сты, мӕнӕ ӕдджын лӕг тынгдӕр ӕмбарын байдау, цӕмӕй фӕхыл сты. Мӕ хохбӕстӕм косоймӕ уышы архайдмӕ уышы хъуыддаг куы фенад, ӕдджын уӕлдай ноджы ӕддӕрцын. Иу зын уыдис мӕ фӕхыл сты, мӕ фӕтуджджын сты, мӕ росыдысты. Чи ащыдис Дыгурмӕ, чи цъус быдыр бынатмӕ. Афтӕ журынч Хъӕрӕчемӕ дӕр дам джашыдис, журынч Кӕсӕгтӕм дӕр дам джашыдис, журынч Чӕчӕнырдӕм дӕр джашыдис. Уымӕн уым дӕр фембӕлын байда Хубиевтӕ ма ахӕм руаджы цӕ журынч уыдис ӕцӕгӕн иу 15-ӕм, 14-ӕм ӕнусты кӕд ралыгъдысты уналӕй. Ма ӕвӕд нымо ӕвӕццӕ зонджыстут нымо мыггӕгтӕ дӕр одиссаг нӕ уыдис. Ралыгъдысты Хуссар Форсмӕ, гыццыл Леуахи думӕ. Ин афтӕ хонынч, фӕлӕ нӕуи та йӕ бынат ис Гнургомӕ хонынч. Мӕнӕ Дменисы Леуахи кӕм сӕ дон-дон косой иу 10 километрӕй фылдӕр ам ис Гнур. Амыр шордысты мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕ, шордысты джы шолдары нусы уым ис тынг уӕззау бӕстӕ, тынг уӕззау бынӕттӕ, кӕсы бынӕттӕн. Ирын джы мох бошыдыстам ма джы цивилизациомӕ джы нистӕ нӕдӕр, нӕдӕр джы мӕнӕ советтон рӕстӕджы машина шыди, нӕдӕр джы нис нӕ шыдис, тынг тыхст, нӕдӕр джы рухс исерын йонг дӕр. Умо офта дӕр жырдтой, офта и куы нис ӕмбӕрстой кӕнӕд, ну, куы нӕ ӕмбӕрстой чи усуади, ламог нугог домда, охам хабарджы баззадис нӕ комбӕстӕ. Уымӕн ӕмӕ уыдис ахӕм документ, кӕс документтӕ фыст уыдис мӕ, дам, тынг тыхстысты гнугӕгтӕ, росӕдтам сӕ рохӕндом сӕ хъӕуы быдырмӕ, сӕмӕй, дам, уым сты тынг тыхст зымӕг, дам, джевӕй ост форостмӕ, ино хъуыды мо кӕн форостмӕ зымӕгы куы мор ушина мӕйтӕ шикъума бочорхой валио беното шордыстам 2000 денджизы бӕрзондыл ис ма уыдис тынг зын шорантӕ. Стӕй цъускойы рсыдысты ма быдырмӕ куыдта иттӕг ӕрхызтысты. Офта ма имдӕр бригадиртӕй ма къулхуызы хистӕртӕ гӕпп кодтой ӕмӕ сӕ охам тыхцӕ уыдис уышы бӕсты нӕма шыфӕнды куыстдӕр иу чорыстой, шыфӕнды нурмо дӕр иу сыххӕст кодтой, скъохтой ма. Уыдон мӕнӕ кусӕг адӕм сты, мӕ нохам оджы боит куыдта. Водӕртӕ тонын. Нӕй. Уымӕн ӕмӕ нын нӕй, мӕ хо, нӕ зон. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг мӕнӕ иношы рузингӕй ко кӕсын байдон, мӕг фенын байдон, фӕлӕ та нӕ хӕхтӕ мӕ мӕм сӕ къухтӕ тилын чъирошу. Уӕд мӕ тынг ӕрфӕн. Ис мын ахӕм ӕмбӕлттӕ, хистӕртӕ, кӕстӕртӕ, ӕмбырд вӕййӕм байдам, мӕ ӕфсгуытӕ мосӕм байдам. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕрдыгон бонтӕ куы вӕййы йӕ бинонтимӕ, лӕг йӕхи гӕнӕн ӕвгӕ искуыдӕм ойсын байдау, цӕмӕй дӕ бинонтимӕ уой. Фӕлӕ ам бынаты та алы комы уазӕгмӕ дӕр нӕ йӕ бордог фӕхуыдта, ома шы бынаты хицауджис. Уый нын ӕй цыдӕр роджы бамбарын кодта. Мӕнӕ фӕхуыдта мӕ цӕм башыдыстӕм, афӕлгӕсын байдам, фенын байдам, сычъитӕ куыд ризынц, сӕ нывтӕ сын исын байдам, орс куыд фӕсӕуы, мӕ цыл фӕшин кӕнын байдам нӕуӕзгуытыл мӕ. Афтӕ изгӕн зӕгъынмӕ Хуссар Ирыстоны шы кӕмттӕ ис, шы кӕмтты алкуыдӕр уыдис адӕймаг Осьознын бантыстис Хъӕриуы хохмӕ дӕр ком бадардтам ӕртӕ боны башыдыстӕм, бакуывтам мӕнӕ йӕхимӕ суагъта. Мӕ цыдӕр таурӕгътӕм, ис ахӕм таурӕгътӕ мӕ кӕсы, хуыйныч Хъӕриуы хох, дам, у зӕдбадӕн хох. Мӕджы кувгӕ ссыдыстӕм. Мӕ иджолы ходдӕр тыхтӕ райсын байдам. Кӕм нӕ йӕхимӕ сожы хух, кӕм нӕ не сожын байдам. Мӕ ӕвӕццӕгӕн смохӕн дӕр ӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уырдӕм дӕр уӕ хъус бадарат. Цы дӕ фӕндид раздӕхын дӕ раздӕры цардӕй? Мӕ раздӕры сӕрдӕй мӕ фӕндид раздӕхын ӕви мӕ адджынзинад. Адӕм раздӕр адджындӕр сордысты. Зоныс, хуыз йӕ мӕ бон у зӕгъыны Давидӕн йӕ фыдимӕ мах кодтам хуссар арӕнтӕ. Мӕ иджум куыд стӕм, уӕд-иу нын махӕн нӕ мотивацион хабар уыди ӕви ӕмӕ-иу афтӕ уыдис мӕ йӕ зыдтам мӕ-иу гуырдзиӕгтӕ махмӕ куы рбацӕуой, уӕд уӕд уыдженис ӕвӕццӕгӕн ӕвзӕр мӕ-иу лӕууыдыстӕм, нӕ зыдтам, гӕнӕн и фӕсӕфой, гӕнӕн ис сидӕр кӕной. Иу хатт росӕсыдыстӕм дын йӕ фыдимӕ Давидӕн, Вендикимӕ мӕ зӕгъӕн нӕмыг тъикъӕй рохстой мӕ прямо прямо Вендикӕн вот йӕ тӕккӕ фӕстӕ нӕмыг афтӕ фидаргонд ис мӕ. Стӕй куы рбазыдыстӕм ӕд куы кастыстӕм, ӕд худгӕ дӕр кодтам, мӕ син дӕр маст дӕр кодтам, мӕ худгӕ дӕр кодтам, афтӕ куыддӕр уыдис. Мӕ эад нӕдӕр мыстфыстой, уыдис идеология, ус идеология уыдис тынг тыхджын. Сӕ фӕнды инды мызд куы фидой, уый дӕр нӕу. Нӕ зон, фӕлӕ сордыйӕ дофта уыдис мӕ йӕ ӕввахс уӕлазӕгон хӕдзӕрттӕ сидӕриддӕг сты многоэтажкӕтӕ. Уым ядджан сыхтон бырдыстмӕ нӕ хӕйнаг хостой, уым ӕввахс хъӕутӕ Гуджабо. Мӕ афтӕ адӕм адджындӕргонд уыдысты. Ну, хӕстмӕ. Мӕ хъуыды дӕр нӕй, фӕлӕ мӕнӕ усотджын жинот. Офтӕччегӕн гыццылӕй Ирыны зундимӕ нӕуджин исодимог, фӕлӕ куыдой тадаудун рохостой, тодимогмӕ гӕнӕн ис Ирыстонӕн исты пойдор хостойком. Офта бирӕ сидӕртӕ вупши. Дӕ бон хорз, ӕз дӕн Пӕрӕстаты Тамила. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын цы хобби ис? Ну, уӕлдӕрӕй зогътун сӕрибор рӕстӕг саразун, фӕлӕ мӕн ошиоз мӕ къухмӕ райстун ирон долофӕндыр. Ма мыл сӕуы дуйсӕжоз фыдлӕ дуӕмӕ дуйсӕжоз. Ма йӕ райста адӕймаг, ма ӕвӕццӕгӕн цыдӕр тыхтӕм баххуыс кодтой мӕ сахуыр дӕн. Ма мын куы вӕййын байдау зын кӕнӕ куыддӕр тыхст куы вӕййын байдауын, уӕд уьщы дӕлӕ фӕндырӕн мӕхицӕн къулнӕтӕ сӕгъдын байдауын, хӕдзары мын мӕ бинонтӕ дзурын байдауын, Молмодомӕй тъыллонг-тъыллонг кӕн, сфӕлмӕцыдыстӕм донмӕ, истӕй дӕллаг хӕдзармӕ сӕм байдауын. Офтӕ мын ус хабар мидӕг баххуыс кодтой, мӕнӕ офтӕ аивады чи архайы, нӕ фыдӕлтӕ аивады. Мӕ уыдон фӕрсы усы хобби мӕхимӕ райстон. Мӕй дарддӕр ма ноджы музыкалон училищемӕ бацыдтӕн, мӕ къуыри хатт рахицӕн кӕнын кодтон, иу цӕмӕ дзы йӕ сӕрӕнбон бирӕ вокалмӕ, цӕмӕй мӕ исты зыномӕ афтӕ адӕймаг йӕ ирон аивад, йӕ кӕстӕрты цурмӕ ӕвӕццӕгӕн, дӕнцӕгӕн кӕд нӕ уын, уӕддӕр сӕвиттон ротджынӕн кӕмӕндӕр ахӕм хабар. Сӕумӕ зӕрдӕмӕ мӕ архайын. Ирон адӕммӕ ис бирӕ ӕгъдӕуттӕ, уыдонӕй де ппӕты сӕйрагдӕртыл кӕцы нымайыс? Ме ртӕ карзы мӕ бӕгӕны, мӕ мӕ кувӕндон, мӕ мӕ фӕнды алы хатт дӕр ссӕуын. Мӕнмӕ кӕсы архайд, уыцы хабар иуыл вазыгджындӕр мӕ иуыл ахсджиагдӕр. Дӕ ныййарджытӕ дын иуыл тынгдӕр цы фӕдзӕхстой? Уӕлдӕрӕй куыд загътон, афтӕ мӕ фыд уыди ӕфсӕддон адӕймаг. Уӕхтӕгӕй зунд ӕфсӕддон куы уӕд ӕхсӕзыл къумӕ сыстай, распорядок дня ис, режимыл дӕ. Мӕ мад та у Зӕгъиаты Татьяна, доктор педагогических наук, профессор. Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, мӕ куыд уыдтон, куыд фыдӕбон кодта. Йӕхи куыст зинадӕй тынг бирӕ фӕчархайдта, цӕмӕй уыцы уавӕрмӕ базыдаид. Мӕ йын уӕхтӕг ахъуыды кӕн, фӕччӕ мын афтӕ загътой, мӕ ном нын макуы ныххудинаг кӕн. Ай мидӕг исӕттӕн ис фарстӕн йӕ дзуапп. Цӕмӕй фӕсивӕд ӕнтыстджын уой, уый тыххӕй сын цы бон уынаффӕ кӕныс? Кӕд гӕнӕн и гыццыл фӕстаг фарстаумӕ райхалун. Мах афтӕ икъурдӕй сӕмбайдам, мӕнӕ хур ыстыр кӕнын куы байдауын байда, уӕд дын лӕггад кӕнын байдам, мӕ йын арт скӕнын байдам. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр афтӕ кодтой, ме афтӕ ӕнкъардтой, ме афтӕ дарддӕр мах дӕр ӕцӕгӕн дарддӕр кӕнӕм. Иу къордӕй ӕрӕмбырд стӕм, уымӕ мӕнӕ фӕстагмӕ фарон уыцы къордӕй сарӕзтам ахӕм уыцы уынаффӕ рахастам, уым уыцы тых райстам, цыдӕр тых нӕ бацыдис, сыгъдӕг бынаты уыдыстӕм кувӕндоны цур, у нӕ бафӕндыдис мӕнӕ горӕтмӕ Хелцуайы сӕрмӕ ис уыцы бынат. Маджы сорт кодтам, фӕкуывтам ӕртӕ кӕрдзынӕй нӕхи бафӕдзӕхстам, гас Ирыстон бафӕдзӕхстам ма рӕстӕг рацыдис мӕнӕ хъуыды бацыдис, цӕмӕй цы фӕхуыздӕр кӕнӕм, куыд ӕхсӕнадоны мидӕг исты мидисисты тырнындзинад, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн уа. Мӕхицӕн кӕстӕртӕ ис, уыдонӕн дӕр кӕстӕртӕ ис, фӕлӕ нӕ зӕрдӕ риссы сымахыл ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Уымӕ куыд хъумӕ уӕд мохӕй хуыздӕр. Мӕ загътам, ӕри скъолатӕм сӕм, дӕсӕм къластӕм зилӕм сын, мӕ сӕрды срасыдыстӕм, уыдон сын журӕм. Уым джис мӕн ӕхсӕнадон кусӕг Бететы Юра, ис Александр Хъуылымбегты, ис Валера Гуычмӕзты, ис Гаглойы Талон, ис ноджы Пухаты Талон, хатыр мын бакӕнӕд, кӕд сӕ искӕй ферох кӕнынмӕ-иу ссыдыстӕм скъолатӕм, мӕ шы хъуыды уыдтам, сызыдтам, уыдон-иу сын хӕлдтам. Къудухты Илодарджы ис йӕ ӕнӕниздзинады тыххӕй иуи дӕр ныхӕстӕ кодта заведующий-иу вӕдджа нӕлгоймӕгты хохыл. Ма иу сӕ нӕ ныхӕстӕ кодтам, ма иу нӕ ныхас уыди сӕуи. Уымӕй кодтам. Ушы роджы мӕ ӕрмӕстдӕр фӕлом куыддӕрддӕр нӕм ӕцӕгӕн кӕсысты телекӕсджытӕ дӕр сӕ сӕрӕнбон бирӕ офтӕйцнӕй хӕлдтам охам ноджы уымӕ нӕ идеологион хъуыды уыдис ӕви кӕстӕр хистӕр хуыздӕр. Мӕ йын куы зырдтой чисту чисту, тад офтӕмӕ хӕлттӕ сыппӕрстон мӕ ӕморхойд схуыдтом нӕхи. Нӕдӕр юрдикон стан фидаргун, нӕдӕр пъортъиостан, нӕдӕр нишы. Офтӕмӕ нӕччӕгӕн бирӕ ӕмбӕстӕгтӕн сӕ зӕрдӕ куыд риссы, мӕ чишы хуызы йӕ бон у рост кӕнынмӕ, ророзмӕ кӕнын ӕхсӕнадон кӕстӕрты хабар. Офтӕ уыдон ӕдджӕн сӕ иутӕ стӕм. Ма изылдыстӕм скъолайы ма иннӕ хъуыды ис, ай мидӕг уыдис, мӕнӕн дӕ форстӕн зӕгъун, куыд къуымой кӕстӕртӕ. Къуымӕ кӕстӕр охурс. Хъыгогӕн, мӕнӕ куыд рестораны кусӕг офтӕ, мӕнӕ куы босӕн бойдон читат нӕ кӕстӕртӕ иуӕй-иутӕ тырнын зино кӕнын бойдон мӕнӕ джа хокепи кӕнун шидар ройсун мӕхимӕ ма сте оумӕн охам тынг ну ху да шарам бирӕ сорос фӕлӕ уымӕн дӕр йӕхи офун имӕ йӕхи офун кое уӕддӕр къум офторозой шамӕй худиногы бын мо фӕуой умо фа къумал жафой куыдӕй зӕгъун фӕлмӕндӕр ушы хобор къума хистӕр кӕстӕр зунот чызгӕн къума йӕ бынот зунот къума мохъыг кӕнот сылгоймаг чызг охам къума сырӕза Ирыстонӕн мӕн къума ныфсо здын ӕви зӕгъджан къума уӕддӕр чызг къумӕртӕ кӕрзын кӕна кӕстӕр куы сыстыр ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ къума жормӕ ша уӕд сӕ хъуыды джини хурз олворшун взаржинод уый къума вабуну мӕнӕ куыдӕй загъта ӕрдӕбуном нӕ ӕмбырды ботчытӕ исохам хистӕртӕ нӕма куы фенын бойдонч уӕд бырун сисынч ме оппорын бойдонч здарӕ сисчан офта охам хуызымӕ уыдис бынот рӕстӕг охаммӕ кӕстӕртӕй чидӕр бырун оппӕрсто ма ризан йӕм оппар нӕдӕр ӕм хыл фӕкуыдту нӕдӕр нишы ма исти офтошдисмӕ ӕрбошдис офта шидар торыстунмӕ бохотыр домнен кӕн бомбарстун домнӕ куыд домнӕ зогъд уыйӕн гыццыл шидар бохъордойд Офта къума зун ӕччӕгӕн долворс шиз куыдис шиз гӕнӕн орхой морозын къума мо боллой мӕнӕ бошоймӕ дӕ сӕрдӕфод монборе охам фенгылдӕр ун къума дӕ хировдисой ма иу лохчокта у фсымӕртӕ мӕ хуртӕ охыр шос охыр джендароты шос охыр дароты офта джинис нуджы хуыздӕр спорт дӕр къума кӕной ойводы дӕр къума исой орхойд къума шы хурздӕр культурой хабӕрттӕ дӕр къума кӕной шамӕй дӕнум ма ды дӕхуыдтӕг соответствовать кӕной стес мох охыртӕг фӕлтӕ дошӕвджестут уӕлдӕр охыр бынӕттӕм нӕма уырдӕм куы ныцчат дӕр къума хишӕн кӕнот.